Pa hopi aña, diferente comerciantenan, gremionan comercial, entrepreneursnan, startups y diferente stakeholders den mundo comercial ta indica cu red tape ta un fenomeno cu ta tranca e desaroyo di nos economia y cu eliminacion di red tape lo tin como consecuencia cu e economia lo por draai miho, compania por establece na mes mas lihe. Y pa hopi aña caba profesionalnan ta vocifera cu mester bin cambio den sistema cu gobierno ta duna permiso y pa haci esaki den un forma mas acelera. Ora mi a bira minister di Economia, mi a pone como prioridad pa traha na eliminacion of reduccion di red tape y ultimo lunanan nos a traha hunto cu Departamento di Asunto Economico y cu diferente otro stakeholders nan, revisando e rapport cu ta tin di local nan, compania internacional y tambe di nos mes gremio nan, cu ora mi a bira minister mi a puntra nan tambe pa duna nos nan input y esaki nan nos a revisa y evalua y asina nos a bin na revision di vestigingsbeleid. Awe, despues di un aña di gobernacion, mi contento mi pa anuncia na boso cu e vestigingsbeleid a ser modernisa, simplifica y digitalisa completamente. Y e meta pa e modernisacion aki ta pa elimina red tape, pa stimula mas negoshi pa lanta na Aruba. Ora cu tin mas negoshi, tin un spin-off economico, mas cupo di trabou ta wordo crea y asina tambe e parti di collection di parti di gobierno bay dilanti y nos ta desaroyando nos economia di un forma mas moderno. E vestigingsbeleid nobo ta contene diferente cambionan, pero awe mi ta enfoca solamente riba e siete nan di mas importante.